Cara membuat semur daging Betawi. Masukkan 5 sendok makan minyak pada wajan yang sudah dipanaskan. Biarkan minyak panas. Setelah minyak panas, masukkan bumbu yang sudah dihaluskan. Tumis hingga harum selama 1 menit dengan api sedang. Jika bumbu sudah harum, masukkan daging yang sudah dipotong dadu. Aduk rata hingga daging berubah warna. Setelah daging berubah warna, masukkan 1 liter air. Pala bubuk, bunga pala, cengkeh, kayu manis, dan kecap manis. Aduk rata sebentar. Masak dengan api besar hingga air menyusut. Kemudian, tutup panci untuk membantu proses pengempukan daging. Masak daging hingga air menyusut selama 1 jam dengan api besar. Setelah 1 jam, air sudah menyusut dan bumbu meresap, menandakan daging sudah matang. Matikan api dan siapkan mangkuk saji.